Guys, today I'll explain about Hamburg Harburg, which is a North German city. In Germany, I spent my initial times in Hamburg Harburg. Harburg is the part of Hamburg where the university is there. So I did my master's there. So I would like to explain more about the city. Heute möchte ich ein Video machen über Hamburg Harburg. Das ist eine norddeutsche Stadt. Es ist windig und ein bisschen kalt. Es ist ein Flachland. Da habe ich mein Masterstudium abgeschlossen. Deswegen musste ich über Hamburg heute sprechen. In Hamburg, you have a lot of possibilities to use the public transport. You have the train, bus, and also the boat. That's one good thing about Hamburg. It has one of the good public transports in the whole of the Germany. Es gibt viele Möglichkeiten, öffentliche Verkehrsmittel zu benutzen in Hamburg: Bahn, Bus und Boot. Es gibt die Pünktlichkeit von Bus und Bahn ist sehr gut in Hamburg. Das ist die einzige von besten öffentlichen Verkehrsmitteln in Hamburg. Hamburg is also called Hansestadt, and it's a port city. It has a big port. A lot of import-export businesses are going on there. Since Hamburg is known for this sort of business and import-export, and a lot of things imported into Germany comes through Hamburg. Hamburg ist eine Hansestadt. Es ist eine wichtige Hafenstadt. Hafen heißt ist Port in German. Und es ist eine wichtige Stadt für Import-Export-Geschäfte. Viele Güter, was in Deutschland reinkommt, kommt durch Hamburg Hafen. Harburg is part of Hamburg and it has the Technical University of Hamburg where I studied. Technical University of Hamburg has a lot of courses like Information Technology, Elektrotechnik, Energietechnik, Flugzeug, Informatik, Ingenieurwesen, International Wirtschaft, lot of courses. Yeah, so this is a nice place. It's a very small place and it has a lot of student and Wohnheim or student houses where students can live. I also lived in some of the student houses for a long time. We spent our initial times in Harburg, where we studied. It has all the supermarkets. It's sort of a small city inside Hamburg. Harburg ist ein Teil von Hamburg. Harburg hat die Technische Uni Hamburg. Da habe ich mein Studium gemacht, mein Masterstudium in Informatik. In Technische Uni Hamburg, es gibt viele Fach, was man studieren kann, zum Beispiel Bauingenieurwesen, Bauverfahrenstechnik, Computer Science, Elektrotechnik, Flugzeugsystemtechnik, Informatik, internationales Wirtschaft und auch vieles. Also Harburg ist wie sagt man, ein kleines Stadt. Also es gibt alles, was man braucht in Harburg, aber Hamburg ist groß. Es gibt auch eine kleine Hafen in Harburg. Alster is one of the big rivers in Hamburg. It also has a big water reservoir in the middle of the city. They call it the lake. It's a nice place to go around. It has some small boats which you can travel. Even some of the public transport in Hamburg, your public transport, if you're a student, your tickets are valid in places like Finkenwerder, where you can take a boat to travel from one place to another. That's a nice thing to do in Hamburg. Alster also has a river called Elbe which flows through Hamburg. So these two rivers are main contribution for making it the port city. So Hamburg hat einen Alster Fluss, es gibt da auch eine große Fluss in Hamburg. Elbe fließt durch Hamburg. Hamburg gibt es viele Bereiche, wo man arbeiten kann, zum Beispiel Consultancy, Außenwirtschaft, Finanzsektor und gibt es auch IT-Industrie, Healthcare und auch Avionik und Aviation. Es gibt große Airbus-Werk und auch Deutsche Bahn. Es gibt viele Arbeitsmöglichkeiten in Hamburg, was man arbeiten kann. Und Hamburg has a lot of industries like consultancy, foreign trade, financial sector, and IT sector, healthcare. Yeah.